Tere ilusat pühapäeva kõigile üle Eestimaa. Kodune jalgpallihooaeg hakkab läbi saama ja täpselt nagu aasta tagasi esiliiga 36. Vooruks Maardus oleme. Maardul on aupall mängu panna, avavile kõlab. Itaali Kuusevilt tänane esimene puude ja mida esiliigas ju teha ei saa. Vähemalt sellel hoole, aga nüüd tuleb ja siit on pall võrgus ka ja Maardu läheb 1-0 ette. 10. minut ja nii kaua see asi siin Elva jaoks hästi oligi. Tihon Šišov, mees, kes pea pallile vastu paneb vanameister Eesti, siis viigist ei piisa, kui Elva kaotab, nii et on nüüd tarvul kahte väratava. Kuusev läheb proovib ja Kuusev lööb ja 42 on olemas, 22. minut ja Vitali Kuusev. No ei saanud aru, mida siin näppudega näitab, aga igatahes näitab number 6. Ei ole kindel, mida see 6 tähendab. See on see arv ära, mida oleks täna vaja lüüa, et see kulaev siit püüda, aga ja siin pall. Ja kas tuleb kolmas ära ja tuleb kolmas ära ja ei ole palju vaja. 40. minut Ilja Selentsov, tema hooaja 21. värav ja 3-0 Maardule. Ootamatult see pall kasti jõudis, Selentsov pöördud kohe ühe puutega lõi ja täpselt nagu Kuusevi värav. Kuusev, kas läheb ise proovima? Ei, Prõõlin. Prõõlin lööb Kruusi jalge vahelt 4-0. 42. minut ja Maardu lustid täiega siin täna kisub see saunaks ja vaatame palju siis kokku lõpuks saadakse, aga tähistatakse vähemalt väravat nii nagu see oleks esimene ja tundub, et ja tuleb Elva Kureso keskele ja tuleb löök ka ja siit tõeb Elva ühe tagasi. Veiko Maidla vahetusest sekkunud mees 52. minutil vähemalt auvärava siin Elva poolt lööb ja no mine tea, äkki on Elval seda tahtmist täna veel nii palju, et siin mängu teha. Ja kas nüüd tullakse rünnakule? Tullakse Aksionov. Ja pall keskasti ka ja Kuusev lööb ära ja selline puude, see on meistri tunnus. Vaatame, kas tulevad näppud jälle välja. 43. Nii on. Aksionovilt super sööd ka, aga Kuusev näitas oma ründa ja meisterlikkust. Ja siin läheb Koppel peab Ugroodnikuga veel väikese loengu ühte. Ilmselt seal see eelmine olukord mõttes, aga Maardust ka täna 158. No ei ole. Aga nüüd tuleb siit QSK ja Ilja Selentsov ja Arvo Käkk. Nüüd siin eksib ja see on Sofi teine täna. Mees vangutab ise ka pead. On nagu on, aga ja kõik. Ei lase siin isegi 90 minutit Karl Koppel täis mängida. Maardu võtab 6-1 võidu ja Maardu kerkib selle ka teist aastat järjest esiliiga meistriks.